Oro Jampuijala subdivision tai Jirania subdivision bai luaijak TISF ni je freshers, second freshers social meet, aro borok ano kobor horkha as a inspirator hisabe. Hwnkhe borokni hamjakma ano ang na khai manliya, ang oro phai manjak phaikha, ang belai kha phurkha. Ang aswk khai je borom rok manana hwnwi ang uansuk maya. Ta hwnkhe ang chaitogo sob somoi je chini je generation belai jwngjalo kwchajak, je next generation youngster rok, hwnkhe ang borokno kobogo ebong borokno sanabo muchugo je jwngjalo kwchajak rok, a jwngjalo kwchaya bade nijeni life no sininani chesta khaidi. Chaitokna nangnai chwng, nijeno nije sak baithang sininani, karon chwng tole borok muniso rok wngwi tabuk waisa achaikha. Next tei ta borok muniso do ongno tamo ongno chwng saimaya, hwnkhe jehetu chwng borok muniso rok wngwi o prithibi o achaikha, chini daitto tongo kisa somajni bagwi, deshni bagwi samung khainani. Hwnkhe tai chini ama babu songrok borokni imangbo tongo je chini bwsa bwtwirok salsa torwi borok kaham mung khainai, buma buphani mungno kuchugo tisanai. Tai khe sana muchugo jara pori tongnai chwrairok, norok tabo ekta norokni uansukma wngna nangnai, abo wngkha norokni salo komse kom 6 ghonta porina nangnai. Abo bade norok tai kunu chinta kwrwi, rang pisa abo twi chinta ta khaidi, rang pisani chinta khai nini ama babu songsi khainai, nong guardian songsi khainai. Abono chinta khaiwi norok pore thani, norok jodi tini 6 ghonta somoi riya porasuna o hwnkhe agami dino kintu norok 6 ghonta muni khatogwi ma chanai. Abo ang prai sao, hwnkhe tai khai sasinai ang jara traffic rules maniya rok. Tini bo belai dukhoni kok khobor, ang oro hapmani jwrano Teliamura o kaisa chwrai, college o porinai chwrai malkhung bai pherejagwi thwikha hwnwi. Hwnkhe ang sanai jara malkhung chaloknai ba tei motorcycle chaloknai rokno, motorcycle tole chwrai kwtwma han chicken gari, hwnkhe jekunu somoyo balance hari mano, hwnkhe kwtal, kotor gari bai dakha rijagwi mano. Aboni bagwi norok jephuru chalok, huskhai chalok di, motorcycle chalok phuru norok mobile o kok ta sadi, tai kunu chinta ta khaidi, je jaga thana hwnwi sogwi na nangnai hwnwi uansugwi thang, a jaga thangwi uansugwi, a jagano sogwi na nangnai hwnwi uansugwi chalok di norok. Haya khe motorcycle chalok twi jodi norok kumun kok rokno uansuk hwnkhe bo norok balance loss wngwi nwng nije phano thutana tongo. Nwng thutaya phano nwng sotorko hwnkhe tai kaisa gari je phainai, abono jodi nwng bwskang simi nukha hwnkhe nwng norjagwi thangwi side nai mano. Am bagwi khub conscious wngwi chwng malkhung chalok phuru rogo bo, motorcycle chalok phuru rogo chwng ma tamo tamo niyomno chole, niyomno raidano ma maninai. Tai kaisa khe helmet thupdi, helmet thupdi, helmet onek khetre nono basi rinai. Tai helmet extra kaisa toni loge o, je nini ukulogo lama phano malai mano, nini mare phano, kiching phano, nini nahanajwk phano, nwphayung phano, nini yar phano malai mano. Bono bo hwnano nono, ano kisa agogwi ridi, ano kisa twina di. A khetre khe bono swkang sadi, nwng helmet thudi hwnkhe chang nono twlangnai. A kok rokno kisa uansukna nangnai. Phiya ba chwng je borok rok ta, tamo chini dopha, tamo buini dopha. Chini je generation borok mone khaio, chwng police ni simi bachina bagwi se helmet thubo hwnwi borok uansugo. Police ni simi uansugwi chalok khaile nwng dosano loge o rwkthari tongo nwng abono. Bwswk hwnwi no ani kok paikha, nwngno hambai. Sir no last question, mane tini ni TI Feel khaika ang age je chwrai phuru college o poremani chini jora ta abotwi rok kwrwi. Ang swrapsani bagwi ang borok hai chwrai hai se ma tong sio. Hwnkhe borok je tabuk samung khai tongo chwrai rok. Abo belai kaham, abo chini thinango, abo belai khe sak nangnai, tamo hwn samungo chuknai. Sir, last question. Agi to lukurok siniya, ang je je jaga chakri khaika, a jaga ano siniwo. Ta hwnkhe widely spread kwrwi. Hwnkhe tai kaisa khe wngkha sob somoi no kaisa no kaisa swklwknani chai tongo. Nini samung kaham no bui awai khaina naiya. Laida thana hwnwi. Hwnkhe abotwi rokno nugwi ani bwsarok khub mane borok bo kha khamjakha. Borok hwno ano, "Babu, nwng aswk khai samung khaio, kosto khaio, chwng nugwi tongo. Nono appreciate khaiya, nini department rok khaiya, dophani borok siya nini. Nwng abono video khaidi, video khai bui phatarni desni IPS rok, SP rok rima hai nwng bo ridi," hwnwi hingkha kheno do naigrano hwnwi khaijakte khaijakte wngwi thangkha. Tabo ani samungno bui nukha, hamjakha. Hwnkhe tabo norok comments khaio, "Sir, nini vlog naiwi chwng inspired wngo, chwng motivate wngo, taibo kaham video load khaidi." Hwnkhe ang chaitogo load khainani. Phiya ba aro jara criticize khainai, ang borokno hambai yapharo, je norok jodi criticize khaiya khe, ang tini sotorko wngra khamun, ang tini onek sotorko khai choleo. Tai kaisa khe norokni channel tei ang tini sana muchugo, kaisa vlog ang tini no phaite phaite vlog o ano kaisa nokni no journalist sangbadik ano share khaikha. Toxic Tiprasa channel hwnwi kaisa channel, a channel o ani photo rikha kaisa bwrwi Tiprajwk kaisa ni photo rikha, a photo o swikha Prasun Kanti Tripurani ex wansa chwlarok bai des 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 ang saliya abo norok nugano. Abo totally fake. Ani kunu bwrwi hamjakmani kwrwi kaisa tongmani, abo tei kaisa jaga university chakri khai tongo, abo ani bwrwi bo sai mano, ani bwsarok bo sai mano. Hambai. Belai khe hambai.